Кӕрӕдзийӕн уӕ сӕйрагдӕр цӕй тыххӕй фӕнды зӕгъын бузныг? Спасибо, мемӕ кӕй фӕцардтӕ, уый тыххӕй. Нӕ кӕрӕдзи кӕй бамбӕрстам. Уый тыххӕй ӕз уымӕн зӕгъын бузныг, уый та мӕнӕн хъуамӕ зӕгъа. Хӕдзары мидӕг худ чи дары, хӕдзары мидӕг хицау хеуый у, нӕ? Мӕ йӕхи афтӕ сывӕрдта, мӕ йын ӕз уый тыххӕй зӕгъын хӕмӕн бузныг. Азтӕ куыд цӕуынц, афтӕмӕй уарзондзинад фидардӕр кӕны ӕви къаддӕр кӕны? Фидардӕр. Зӕрдиагӕй куы уарзай, уӕд фидардӕр. Фӕлӕ мӕнӕ ныртӕккӕ мӕнӕ дӕр куыд кӕнынц. Абон бацардысты, райсом рахицӕн сты, уый уарзондзинад нӕу, уый ницы у. С первого дня по сегодняшний день махмӕ ивддзинад нӕма ӕрцыд. Махахерӕй куыд зӕгъон, ды бахордтай, ды нӕ бахордтай, ды бахордтай, ӕз дӕр нӕ хӕрын, ды нӕ бахордтай, ӕз дӕр нӕ хӕрын, абонон афтӕмӕй цӕрын. Уӕ бонтӕ хорз цӕуӕнт. Замана дзӕбӕх фӕсивӕд рымбырд ис алыварс. Ахӕм фӕсивӕд хъомыл кӕнын ӕнцон нӕу бӕгуыдӕр. Мӕ сызындзинӕдтӕ бафӕрӕзтон уӕ иумӕйаг царды мидӕг. Нӕ иумӕйаг цард Арвыстам, куыд ын зӕгъон ӕз мӕхицӕй уӕд. Ӕстӕм къласы куы ахуыр кодтон, уӕд бацыдтӕн Урсдоны хъӕды хӕдзарад уыди леспромхоз, зӕгъгӕ, кусынмӕ. Сӕрды каникулты, цӕмӕй мӕхицӕн дыууӕ дзабыры фаг бакусон, уый тыххӕй. Фыд нӕ зонын, мӕ мад куырм уыд, ӕмӕ гыццылтӕй баззадыстӕм. Мӕ нӕхӕдӕг куыд нӕ бон уыд, афтӕ кӕмӕн къахтам йӕ цӕхӕрадон кӕрдзыны мурыл, кӕмӕн рувгӕ кодтам, кӕмӕн картоф сагътам, афтӕмӕйты бахъомыл стӕм. Стӕй уӕд дӕс къласы куы фӕдӕн, уӕд дӕсӕмтӕй уӕлдӕр нӕ уыд. Бацыдтӕн кусынмӕ леспромхозмӕ. Мӕ куыстон фыццаг приемщицӕйӕ, стӕй уӕд хъӕды вагӕттӕ лагермӕ ластой мӕ мастерӕй кусын байдыдтон. Уый фӕстӕ бацыдтӕн ахуырмӕ мӕ ӕртӕмӕй ацахуыр кодтон мединститутты, стӕй фӕуазал и, мӕ уӕлӕ цы скодтаин, уый нӕ уыд, мӕ къӕхтыл цы скодтаин, дзабыртӕ уӕд, хуыйгӕ дзабыртӕ уыд, хӕцъилӕй хуыдтой дзабыртӕ. Мӕ рцыдтӕн мӕ ме фсымӕрӕн афтӕ зӕгъын, бӕгъӕввадӕй куы цӕуон, мӕ мын загъта, мӕ бон дын ницы у. Мӕ ныууагътон мӕ ахуыр. Мӕ дарддӕр бацыдтӕн уӕд завклубӕй кусын байдыдтон, зав библиотекӕйы, стӕй уӕд та, куы зӕгъӕм, леспромхозы фӕкуыстон. Мӕхион базонгӕ стӕм, мӕй дӕр уым куыста. Фӕндзай цыппӕрӕм азы баиу стӕм. Моймӕ та ӕрцыдтӕн, уый та уыд диссаг. 21 боны размӕ фескъӕвди мӕ хистӕр хо. 21 боны фӕсте та ме фсымӕр мӕн радта мӕнӕ Цопанты лӕппуйӕн. Хъӕбӕр дзӕбӕх лӕппуйӕн. Ӕмӕ Алагиры уыдтӕн мӕ хомӕ, ӕмӕ мӕ арвыста нӕ фыды хомӕ, дам, суай, ӕмӕ йын афтӕ зӕгъ, Барис дӕм дзуры, ме фсымӕр Барис хуынд. Мӕ суадтӕн ӕмӕ йӕм сдзырдтон, мӕ дам, ӕртӕккӕ цӕуын, зӕгъгӕ. Уырдыгӕй та, дам, нӕ фыды фсымӕрмӕ суайы. Мӕ фӕцӕйуайын даргъ дзыккутӕ мыл уыди, мӕ мӕ сӕр дӕр фехсел, Алагирӕй фистӕгӕй ӕрбацыдтӕн. Мӕ фӕуайын ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕхситтӕй заргӕ фӕуайын, мӕ мӕм сыхӕгты ус афтӕ, куырд чызг, дам, дзы ӕхситтӕй заргӕ куы нӕ уайа, зӕгъгӕ, ӕмӕ, зӕгъын, цы ныхӕстӕ кӕнут, ӕдылы ныхӕстӕ, зӕгъын, цӕмӕ кӕнут? Бадзырдтон мӕ фыды фсымӕрмӕ, мӕ йӕ ус чи у, уый мын афтӕ зӕгъы, хо-хо, ӕртӕккӕ цӕуы, цу, куыддӕр нӕ фена баба, афтӕ. Ӕрцыдтӕн ӕмӕ ӕрыййӕфтон нӕ хӕдзары лӕгтӕ. Ӕмӕ мӕ сыхаг чи у, уый ӕрбацыд чызгмӕ мын афтӕ зӕгъы, Ирӕ, мӕн та, дам, кӕмӕн ныууагътай? Хорз цардыстӕм. Мӕ зӕгъын, цуди, дӕтгӕ, дам, дӕ кӕнынц. Куыд мӕ дӕттынц? Мӕнӕ да уӕдӕ, дам, уыцы лӕгтӕ чи сты? Ӕмӕ сӕд кодтон, уый та куыд у, фос куы нӕ дӕн, уый раджы уыди, ахӕм лӕвӕрд раджы кодтой, зӕгъгӕ, ӕмӕ мӕ ныхасмӕ ме згуылы мӕ нӕ хӕрӕфырт ахуыргӕнӕгӕй куыста, ӕмӕ уый. Ӕрбауад мӕ афтӕ зӕгъы, цӕуыл кӕныс? Уымӕ мӕ зӕгъын, дӕ фосы ой цӕмӕ акодта, ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг нӕу, зӕгъгӕ. Мӕ уӕд ме фсымӕрмӕ бадзырдта мӕ йӕ фынгӕй фестын кодта. Мӕ, дам, ай куыд зӕгъа, афтӕ раст у, мӕ, дам, раст у. Иуы бирӕ фӕфарстон, йӕхи куыд фӕндыд, афтӕ бакодта. Хӕй та мӕм куыд фӕнды, афтӕ кӕнын, зӕгъы. Мӕ йын бауайдзӕф кодта, уыцы лӕг ныртӕккӕйы рӕстӕджы афтӕ нал кӕнынц, зӕгъы. Бафидыдтой. Мӕ йын загътон, ныхас ын афтӕ радтон. Хомы хорз, дӕ ныхас бакӕндзынӕн. Мӕ мад куырм уыд ӕмӕ йӕм афтӕ мӕм афтӕ дзуры. Фыдӕн дӕр дын хеуы, ӕфсымӕрӕн дӕр дын хеуы. Мӕ хеуы куыд зӕгъа, афтӕ бакӕ. Мӕ афтӕ бакодтон. Мӕ йын ӕрмӕст загътон афтӕ, ровно мӕй фӕуыдзынӕн. Стӕй мӕ уынгӕ дӕр нал фӕкӕндзыстут, кӕм уыдзынӕн хеуый. Мӕ куырмкъуыдырон мады дӕр зӕгъын мемӕ акӕндзынӕн. Мӕ афтӕмӕй бафидыдтой, цыппӕрӕмы хъуамӕ фыццаг хъуымац схастаиккой. Ӕмӕ раздӕр ссыдысты. Ӕмӕ ме фсымӕр базыдта, абон мӕ чындзӕхсӕв райсом фӕстедзауты хызисӕн бон. Ӕмӕ йӕ армимӕ кӕнынц, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд ме фсымӕр ныллӕууыд ӕмӕ загъта, цӕмӕ басайдтой, мӕнмӕ чызг дӕттинаг нал и, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мын сыхаг устытӕ дӕр фӕтӕригъӕд кодтой мӕ афтӕ зӕгъынц, Фердӕм, дӕ бон у дӕ бартӕ кӕнын, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕз афтӕ бакодтон. Ӕмӕ кӕд дзы лӕг и, уӕд цӕуын, кӕд нӕй, уӕд та нӕ цӕуын. Ме фсымӕр куыд загъта, афтӕ бакӕндзынӕн. Фӕлӕ уый мӕ сӕрмӕ не рхӕсдзынӕн ӕмӕ мӕнӕ мӕ чындзӕхсӕв аивгъуыди, хызисӕн боны мӕм ӕрбацыд се рвадӕлты чызгмӕ, дам, Израилы армимӕ фӕкӕнынц. Мӕ взӕр загътон, фӕлӕ йӕ нал зӕгъын, ралгъыстон. Кӕцӕй нал ссӕуа, ахӕм бынатмӕ йӕ зӕгъын акӕнын. Афтӕмӕй ацыд 3 азы, афтӕмӕй службӕ фӕкодта хеу. Мӕ мӕ фырдиссагӕй мӕ бон мӕныл стыр чиныг ныффыссын ӕмбӕлы. Главное, нӕ рафӕсмон кодтай. Тынг хорз фӕцардыстут. Хо, Кӕмӕй мӕм судзины быны бӕрц маст дӕр никуы рхауд. Никуы. О, мӕ цы зӕгъын, мӕ дзаумӕттӕ мыл куы скодтой, уӕд куыд вӕййы, афтӕ мӕм мӕ мады рбакодтой. Ӕмӕ мын мӕ мад ахӕм фӕдзӕхст бакодта. Мӕ куырмкъуыдырон сӕр мӕ райгуырӕн хъӕумӕ, мӕ сыхбӕстӕм чындзы цӕуыс. Кӕугӕ кодта афтӕмӕй. Мӕ, дам, мын мӕ куырмкъуыдырон сӕр куы фегад кӕнай, уӕд, дам, дын мӕ дзидзийы хуыпп хӕрам фӕуӕд. Ахӕм загъд мын кодта ӕмӕ мӕ къухылхӕцӕг дӕр мӕ фӕуагъта, мӕ кӕнгӕ мад дӕр къӕдзӕхи астӕг рауад къӕлидормӕ мӕ уым кӕугӕ кодта мӕ мады ныхӕстыл. Ӕмӕ Альбинӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕз дӕр нырма ӕрыгон уыдтӕн ӕмӕ может ӕз дӕр уыдон фӕндон нӕ уыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, иу цыдӕр маст уыди, фӕлӕ абон дӕр Альбинӕ, мӕ ныййарӕг мад мӕнӕн цы фӕдзӕхст бакодта, абон дӕр уый мӕ хъусты уайы. Цыфӕнды зын мын куы уа, цыфӕнды сыхагимӕ ӕз хъӕрныхас дӕр никуы скодтон. Мӕ хъӕубӕсты дӕр, кӕмдӕр, абон дӕр мӕ мад мын куыддӕриддӕр бафӕдзӕхста, афтӕмӕй фӕцардтӕн. Афтӕмӕй фӕцардтӕн. Гъер та мӕнӕ уже мыл цӕугӕ дӕр зноныккон сывӕллон нал дӕн. 87 лет мӕнӕ майы десятый отмечать скодтам. Фӕлӕ мӕ лӕппу куы фӕзиан и, ууыл цӕуы уже 24 азы. Мӕ фӕндыр дӕр мӕ къухы нал уыд, мӕхи ӕхсгӕ дӕр кӕйдӕр загъдау ӕфсӕрмы куы нӕ кӕнин, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕхи дӕр нал ныхсадтаин. Гъеуый нын афтӕ нӕ къӕхтӕ ракъуырдта нӕ дыууӕйӕн дӕр. Йӕ бинойнаг Мӕскуымӕ тахт ӕмӕ йӕ Беслӕны аэропортмӕ йӕхӕдӕг аласта. Мӕ фӕстӕмӕ самолет куы стахти, уӕд уый дӕр фӕстӕмӕ Орджоникидземӕ раздӕхт. Ӕмӕ Михайловскӕй горӕты астӕу хион фӕмард йӕ аварийы. Мӕ хер горӕты цӕры мӕгуырмӕ. Уӕд ӕй уже хӕдзар кодта, кӕстӕр немӕ царди, хистӕр куыд вӕййы, афтӕ хӕдзар кӕнын байдыдта. Мӕ кӕстӕр куы нал уыд, уӕд хер чындз цӕры горӕты. Абон дӕр мах номыл бады, тынг дзӕбӕх адӕймаг у. Кӕумӕй нӕ амонд фӕци ӕмӕ не рцӕуӕггӕгтӕ. Мын нӕ мӕгуыр бӕнттӕ бамбӕрстой мӕ мын тынг хорз чындзытӕ рауади, тынг хорз чындзытӕ. Циралио дӕр махӕн уӕздон бот фӕкодтон. Цы уый дзуры мӕ йӕ уӕлдай ныхас ма зӕгъон. Гӕды ныхӕстӕ нӕ ракодта, цы уыд, уый загъта. 53-йы ӕмӕ базонгӕ стӕм. 54 свадьбы ӕмӕ мӕ ӕримӕ кодтой, куы загъта, афтӕ. Свадьбӕ нӕм цӕуы мӕ дӕ сӕр алвын. Кӕдӕм мын не рвын кӕнут? Мӕнӕ дам ма повестка ӕркӕс. Уый 25 сентября 53, 54 года. Ма уыдтон мӕ сӕрмӕ, военкоматмӕ ныххӕццӕ дӕн, ныр хӕдзары свадьбӕ, ӕмӕ йын Дзерассӕ зӕгъгӕ дохтырӕй куыста райс-еды военкомат. Гаврилюк та военкоматы хицауады ме мдзуры Дзерассӕ. У него дан свадьба сегодня. Какая свадьба дан? Мӕ мӕнӕ срочкӕ ныффыссӕн иумӕ. Мне да срочкӕ ныффыстой 26 октябрьмӕ. 26 октябры ацыдтӕн армимӕ, Бельцимӕ, город Бельцы йом 2 азы фӕдӕн, ӕртыккаг аз Фаларесты фарсмӕ уыди мӕ йом. Ам уайтагъд полковой скъоламӕ бакодтой ӕмӕ полковой скъолайы курсты фӕдӕн, старший сержантты йед мын радтой звани, командир отделения уыдтӕн ӕмӕ афтӕмӕй службӕ кодтон. Мӕхи не ппӕлын, фӕлӕ мӕ службӕ рӕстмӕ цыди. Фыдаг нӕ уыдтӕн, нуазгӕ нӕ кодтон, ӕндӕр нӕ кодтон. Ӕмӕ знами полкайы дӕр мӕ къам уыди, граммӕ сӕм бирӕ хатты уыди. Афтӕмӕй ӕрвыстон службӕ. Модӕмӕ сдзырдтон прапорщикимӕ баззайын фӕнди. Зӕгъын, рацу. Ӕмӕ рацыди уырдӕм Мохаззамӕ цыд фӕци, Бельци, Одессӕйӕ Бельцимӕ хъуамӕ ӕрбаззаид поезды. Ма йыл цы поезд ӕрбацыди, махмӕ тревога. Война с Венгрией, Венгриимӕ. Дзаумӕттӕ рамбырд кодтой, ӕз дӕр алцыдӕр дзаумӕттӕ. Мӕ зӕнрӕй куы рбацӕуӕд кӕм уыдзӕни? Куы нӕ ӕнахуыр горӕты, квартирӕ систон мӕ уый дӕр нӕ зыдта. Худгӕ дӕр кӕнут, фӕлӕ иумӕ зӕды бафтыди мӕ зӕгъын, аппендицит зӕгъын. Ӕмӕ мӕ командир роты фӕрсы, как вы? Зӕгъын, болит аппендицит. Мӕ сӕнчастмӕ бадзыстӕн ӕмӕ сӕнчастмӕ афтӕ куы ракуыди, Ацы кодтон. Мадзан госпитальмӕ. Ныр уӕд мӕ бой загътой, уже нал сӕ кодтой мах полчъи уырдӕм. Госпитальмӕ баластой майор. Анализтӕ систам, мадзан, у тебя ничего не болит. Зон, я не знаю, наверное, хронический. Мадзан, хочешь порезаться? Жон, конечно, хочу, давай, я говорю, удалим. Мадзан, давай. Ӕмӕ ӕрхуыссын кодта ӕмӕ агур ме нартӕ, рисгӕ нӕ кодта ме нартӕ. Афтӕмӕй мын операци скодта. Фӕндзӕймаг боны зез шофтӕ нӕма систой, афтӕмӕй кӕрты волейболы афтӕ уӕлгоммӕ ахаудтӕн. Ӕмӕ ме сестра федта, ӕмӕ нӕм тугдадзинтӕ февӕрстысты. Айдӕр аскъуыди йӕ хуыдыхӕд, йӕ шофтӕ. Мӕ дыккаг бон ӕфхуыд кодтой, уӕд ма иу афтӕ, как кавказец? Зӕгъын, отлично, фӕлӕ зӕгъын, мӕ къухтӕ рисынц, мӕнӕ зӕгъын дӕр. Мӕ цӕй, мӕ зӕгъын, схуыфыдтӕн ӕмӕ ратыдта. Ныр мӕ ме сестра фӕстӕ кӕй дзуры, зӕгъын, мын данӕй. Мӕ зӕгъын, мацы зӕгъын, ма зӕгъын схъӕркӕ. Ӕртӕ сывӕллоны, хистӕрыл цыди мӕнӕ Батрадз 5 азы, ууыл цыди афӕдз ӕмӕ 5 мӕйы кӕстӕр амӕй, ӕртыккагыл цыди афӕдз ӕмӕ цасдӕр. Афтӕмӕй. Шахты ныууагъта йӕ куыст ӕмӕ ацыдыстӕм Магаданмӕ. Ну, горӕты Электроцинкы 11 мӕйы бакуыста, стӕй ацыдыстӕм Магаданмӕ. Ӕртӕ сывӕллонимӕ. Мӕхион фестӕм 6 азы. Мӕхион бакуыстам, куыстон ӕз мастерӕй молочный цех, зӕгъӕг, ахӕм зӕгъын ӕй ӕмбӕлы. Хай та куыста шоферӕй. Абон куы ныттӕхин ӕртӕ сывӕллонимӕ ай раздӕр ацыд. Абон куы батӕхин, иннӕ бон уже куыстмӕ рацыдтӕн. Агентснабженецӕй квартирӕ нын радтой, мӕ бандзар астӕу дынджыр комнатӕ ӕмӕ дзы астӕуӕй пец. Мӕ пецы фӕйнӕ фарсы куыд ӕмбӕлдаиккой сынтӕг, афтӕ сынтӕджытӕ сывӕрдтам. Мӕ пец уголӕй бандзар. Мӕ уӕртӕ сывӕллоны афтӕ хуысгӕ ныууагътам. Мӕ сыл гуыдыр сывӕрдтон. Гуыдыр. Мӕ уаимӕ ацыдтӕн. Мӕ фондз машинӕйы ӕрбарвыстон, значит, Прискмӕ. Ӕхсӕзӕймаг машинӕимӕ-иу мӕхӕдӕг ӕрбацыдтӕн. Ныр куы рахъуыды кӕнын афтӕ, уӕд афтӕ фӕзӕгъын, куыд-иу ныууагътон ӕз ахӕм сывӕллӕтты. Уголӕй бандзар. Ныр нӕ рудзгуытӕ та ничи нын загъта, ӕмӕ двойнойтӕ нӕ уыдысты. Ӕмӕ-иу нын ӕхсӕвӕй бонмӕ мӕ та-иу авг ӕрбатыдта. Надо было хъуыди йӕ сӕ астӕу сын бӕмбӕгӕй байдзаг кӕнын. Мӕ нӕ зыдтам, ничи нын загъта. Мӕн ахӕм бӕнттӕ уыд, мӕ та-иу райсомӕй раджы фест ӕмӕ-иу фӕрӕт райсом, ӕмӕ-иу фӕрсты их фӕрӕтӕй ныххой. Афтӕмӕй ӕртӕ сывӕллоны афтӕ ныууагътам. Машинӕйы дзаг-иу мын ӕркалдтой суг, суг дӕр ахӕм. Бӕлас куы ракалай, науӕд ӕй 3 метрӕй 3 метрмӕ лыгтӕ кӕнынц. Мӕхи уый та уже фадынмӕ зӕгъгӕ, уӕд ӕй мын ахӕм къуыдырӕнттӕ мӕнхӕй. Ӕмӕ хеуый фад, мӕ дзы фӕрӕт нытътъысс ӕмӕ та-иу ӕй сис ӕмӕ йӕ къӕбуттӕй ӕрцӕв фӕстӕмӕ ӕмӕ-иу шофертӕ нӕ рӕзты куы цыдысты, уӕд-иу афтӕ зӕгъы, афтӕ бакодтой: Сылгоймагӕн ахӕм куыстытӕ не мбӕлы, мӕнӕ, дам, куы ӕрбацуа Иванович, уӕд, дам, махемӕ фӕзагъд кӕндзыстӕм. Мӕ зӕгъын, рестораны бадынмӕ нӕ ацыди. 740 километры уыди йӕ рейс. Стӕй дынджыр мӕнӕ поездтӕ раздӕр ӕвзалыйӕ нӕ цыдысты. Ахӕм бойлер хуыйны. Мӕ-иу хӕум бандзар, мӕ дон нӕ качат скӕн, ручной йӕ. Мӕ та пӕрпӕднимӕт куы скӕнай, уӕд райсомӕй уымӕ ӕрбаластой 3 тонны ӕхсыр, изӕрӕй 3 тонны ӕхсыр. Иунӕгӕй фӕрсудзгӕ дӕр ӕркӕн флягӕты. Мӕ ма уӕд мӕнӕ мӕ Бориккыл куы зӕгъын фондзаздзыди Батрадзыл. Мӕ уын афтӕ бакуы мӕ мын феххуыс кӕн. Мӕ уый флягӕйыл 40 литры флягӕйы цӕуын ӕхсыр. Мӕ уыл мӕгуыр цы схӕцыдаид. Мӕ иунӕгӕй 6 тонны ӕхсыр суткӕмӕ перерабатывать кодтон. Ӕрӕй фӕрсудз, стӕй йӕ перекачать скӕн дынджыр чанмӕ, стӕй йӕ схъарм кӕн, пар поднимать скӕн мӕ йӕ схъарм кӕ, стӕй йӕ выкачать скӕн бӕрзондӕй етӕт мӕ йӕ сепарировать дӕр скӕн. Мӕ йын йӕ хурх чи у обратка, уый та 12 котел еды лӕууыди ваннӕйы. Ӕмӕ обратка уырдӕм хӕсс мӕ йӕ уырдӕм ӕвгӕн. Мӕ дзы дыккаг бон творог сфыцӕумӕй мӕ йӕ боцкъаты ӕвгӕн, иунӕгӕй. Сливкӕтӕ чи сты, уыдон та-иу стерилизатормӕ ссӕд кӕн ӕмӕ йӕ стерилизовать фӕкӕн. Стӕй сӕ запроэд скодтай ӕмӕ йӕ ягоднимӕ 100 километров мӕ уырдӕм отправлять кодтон. Картоф дӕр дзы сагътам, уже Ягоднинский район, уым уже эд нал уыди. Ӕмӕ мӕ куыст куы фӕдӕн, уӕд ӕрбацыдтӕн ӕмӕ картоф мын афтӕ уыд, фӕлӕ кӕрдӕг мын ӕмӕ рувӕн райстон, мӕ их афтӕ куыд ӕрбатъӕпп кодтон, афтӕ фезмӕлын мӕ бон нал уыд ӕмӕ хъӕр кӕнын мӕ гыццыл лӕппу, мӕ кӕстӕр лӕппу уый ӕрбатахт, мама, мама, ай командировкӕйы иу 5-6 боны нӕ уыди. Ӕмӕ мӕгуыр къантор нӕм ӕввахс уыди, мӕ уырдӕм ныттахти мӕ маме плохо, зӕгъгӕ. Ӕз рувӕн ӕнцойӕ афтӕ лӕууын ӕмӕ хъӕр кӕнын. Мӕ мӕм уырдыгӕй суадысты мӕ мӕ бахастой, ӕрывӕрдтой мӕ мӕ сынтӕджы. Ме хсӕв-бонмӕ уӕд иутӕ дежурит кодтой, уӕд иннӕтӕ ныр ардыгӕй Дигарайӕ немӕ уыди, главврачӕй куыста уым. Ӕмӕ хеумӕ фӕхабар кодтой, мӕ руади. Ӕмӕ уымӕй афтӕ кӕд радикулит у, зӕгъгӕ. Мӕ 2 мӕйы мӕ 19 боны афтӕ уӕлгоммӕ йӕ фӕдыл мӕ фӕсонтыл цъар нал баззад. Райком партий Архипов, зӕгъгӕ, уый ӕмӕ. Профсоюзы хицау, уыдон бадзырдтой город Талая, уым и мирового значения имеет санаторий Талая. Мӕхеуырдӕм бадзырдтой мӕнӕ ахӕм ӕртӕ сывӕллоны мад, нӕ диссаджы кусджытӕ ӕмӕ мӕнӕ ахӕм цауыл ӕрцыди ӕмӕ куыд кӕнӕм, лечение ницы ххуыс кӕны ӕмӕ куыд. Мӕ дӕхи къахӕй куы нӕ цӕуай, уӕд санаторимӕ афтӕмӕй никӕмет кӕнынц. Фӕлӕ исключение сделали, тӕригъӕд сты мӕнӕ афтӕ, зӕгъы. Мӕ та уӕд загътой, ай дӕ йӕхӕдӕг куы нӕ фӕласа, уӕд дӕу ничи. Цас уыди уырдӕм, цал километры уыдис? Иу 200 километры, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕ фӕсонты бын дӕр баз, мӕн ам дӕр мын гыццыл баз, мӕн ам дӕр баз. Мӕ размӕ куыд нӕ хауа сӕр, уже мӕм уӕд курӕдта йӕхи. Деформирующий спондилоартроз позвоночник кӕмӕн рауади, мӕ ӕвӕццӕгӕн куы рбаед кодтон, уӕд нервытӕ ӕрылхъывта. Мӕ змӕлӕн нал, нӕдӕр къах, нӕдӕр къух. Нынныхъуырӕн дӕр мӕ нӕ уыд. Мӕ мӕхи афтӕмӕй уырдӕм баластой ӕмӕ мӕ палатӕйы ӕрӕвӕрдтой. Уырдӕм мын мемӕ ӕрӕвӕрдтой сылгоймаг ӕмӕ, дам, гыццыл дӕр исты, уӕд-иу нын фӕхабар кӕ, зӕгъ, ӕмӕ грязьтӕ. Мӕ мын уырдӕм къуыри фӕкодтой грязьтӕ. А потом мӕхӕдӕг мӕ хуыссӕны мӕн афтӕ рабадтӕн ӕмӕ мын ӕртыккаг бон та загътой, фондз къахдзӕфы бавзар, зӕгъгӕ, ӕмӕ мыл сылгоймаг хӕцыд, афтӕмӕй. Стӕй та мӕм бар радтой, дӕлӕ уым лавочкӕйы иу 10 метры, ӕвӕццӕгӕн, мӕхиуырдӕм рацу, уыцы сылгоймагыл хӕц, афтӕмӕй. Мӕхиуым бадын, афтӕмӕй кӕсын уӕлӕ мӕ самосвал. Мӕ мӕ гыццыл лӕппу чи у, йӕ фарсмӕ бады, мӕ мӕ куы федта, уӕд ӕй мӕ риугуыдыртӕ, дам, мын ӕрцахста ӕмӕ, дам-иу мӕн тылдта, это наша мамочка идет, мӕ, дам, ын ӕз афтӕ зӕгъын, мама не ходит уже. Да ты что, папа, это мама, посмотри внимательно, это мамочка наша, зӕгъгӕ. Ахӕм диссӕгтӕ бавзӕрстон, уым ахӕм диссӕгтӕ. Мардӕн куы ссыдтӕн, уӕддӕр йӕ куыст кодта уыцы низ. Мӕ-иу мӕм приступ ахӕм уыди, мӕ-иу ӕрмӕстдӕр мӕй полтора месяца афтӕ-иу мӕ йӕ хъӕбысы раха, дохтырмӕ дӕр мӕ афтӕмӕй, йедмӕ дӕр афтӕ мемӕ мӕнӕй тынгдӕр хӕй фӕтухӕн кодта. Нӕ цард афтӕмӕй рарвыстам Альбинӕ. Ма, Мадин нӕ загъта, уӕддӕр Свети ном, нӕ? Бабуй номи финстӕгти. Лампочка уой зӕгъун, Иван барӕй нӕ загъта. Азтӕ куыд цӕуынц, афтӕмӕй уарзондзинад фидардӕр кӕны ӕви къаддӕр кӕны? Фидардӕр. Зӕрдиагӕй куы уарзай, уӕд фидардӕр. Фӕлӕ мӕнӕ ныртӕккӕ мӕнӕ дӕр куыд кӕнынц. Абон бацардысты, райсом рахицӕн сты, уый уарзондзинад нӕу, уый ницы у. С первого дня по сегодняшний день махмӕ ивддзинад нӕма ӕрцыд. Ӕрмӕстдӕр зӕгъдзынӕн уый, сывӕллон уже куы фӕзыны, бахатыр кӕнут фарн бирӕ, уӕд уыцы уарзондзинад чи у, уый фӕдыууих вӕййы. Сывӕллонмӕ, хъӕбулмӕ тынгдӕр вӕййы, хер уый ӕмбӕхстаг нӕу, хъӕбулмӕ тынгдӕр вӕййы. Фӕлӕ нӕ уый та дын куы зӕгъын, мӕхӕ херӕй куыд зӕгъон, ды бахордтай, ды нӕ бахордтай, ды бахордтай, ӕз дӕр нӕ хӕрын, ды нӕ бахордтай, ӕз дӕр нӕ хӕрын, абонон афтӕмӕй цӕрӕм. Заманай дзӕбӕх фӕсивӕд хъомыл кӕнут нӕ хсӕв фӕндӕй. Иу хойджы схъомыл кодта, дыккаг хой дӕр бахъомыл и, ӕртыккаг хой ныр хъомыл кӕнут, ӕтӕппӕтӕй уын сылысты. 10 внуктӕ, 11, 22 правнуктӕ. Мӕнӕ мӕнӕ ма йӕ кӕстӕр лӕппу йӕ удваст цӕрой. Чызджы цы лӕппу мын фесӕфти, уымӕн йӕ цот цӕрынц Минводы, уыдонӕн дӕр ис ӕртыгӕйттӕ нӕ не ӕртыгай сурӕттӕ тынг дзӕбӕх цӕрынц. Уыдоны мӕ зӕрдӕ рухс у уӕддӕр. Сывӕллӕттӕ цӕмӕй хорз схъомыл кӕной, уый тыххӕй сӕйрагдӕр скӕнын хъӕуы. Цӕмӕй уӕздан уой, цӕмӕй ӕгъдауджын уой, коммӕгӕс, куыстыл баст. Хъӕуы ӕппӕты фыццагӕй цӕуы хистӕртӕй. Хистӕртӕй. Хердӕн иу ныхас зӕгъдзынӕн, шахты куы куыста, уӕд тынг мӕгуыр цард кодтам, куыд не мбӕлы, афтӕ мӕгуыр цард. Ӕмӕ-иу хӕринаг куы скодтон, кӕм-иу ын чи макъаронтӕ радта, чи этот, ӕмӕ-иу афтӕмӕ 200 грамм къалбас балхӕдтон ӕмӕ суп скодтон. Мӕ сывӕллӕттӕн бахӕрын кодтон. Ай сменӕйӕ куы ссыди, уӕд фӕрсы, сывӕллӕттӕ бахордтой, ӕмӕ уӕд мӕнӕ Батрадз хистӕр чи у, уый бахордтам, бахордтам, фӕлӕ, дам, дзы махӕн ахӕмтӕ нӕ уыди, къалбасы муртӕ хома. Мӕнӕ ныр нӕ фӕзӕгъынц, сымах дуг ӕндӕр уыд, ныр афтӕ нал у. Афтӕ цӕуыннӕ уал у? Туг сырх нал у? Къулыбадӕг ахуыр сӕ цӕмӕн кӕнут? Уӕдӕ хӕринаг кӕныс ӕмӕ дӕм дӕ сывӕллон ӕххормаг дӕн, зӕгъгӕ, куы сдзура, уӕддӕр дзы куы уӕддӕр ын барӕй афтӕ зӕгъ. Фӕлӕуу мӕнӕ иу 5 минутты, банхъӕлмӕ кӕс. Уымӕн ӕмӕ райсом ахӕм бон скӕндзӕн, нӕ, ӕмӕ мах хуыскъӕл ӕмӕ пысырайӕ схъомыл стӕм. Хуыскъӕл ӕмӕ пысырайӕ. Мӕ цы нӕ вӕййы, райсом ахӕм дуг куы рцӕуа, уӕд гыццыл хъуамӕ истӕуыл фӕлтӕрд уа дӕ сывӕллон. Сывӕллон куыд мӕгуырдӕр ӕй хъомыл кӕны, афтӕ йӕ царды рӕсугъддӕр у, йӕхицӕн йӕ царды бон ӕнцондӕр уыдзӕн. Ӕнцондӕр. Гыццылӕй куы бафӕлтӕра, гыццылӕй, уӕд ын стырӕй уже ӕнцондӕр цӕрӕн уыдзӕн. Ӕмӕ сӕ ӕгӕр къулыбадӕг. Мӕнӕ хер зӕгъдзынӕн, ардыгӕй уӕлӕмӕ гомӕй рацӕуы, мӕнӕ айонг гомӕй рацӕуы, мӕнӕ ахӕм йед куы скӕна. Уыцы чызг скъоладзау у, уый кусгӕ кӕны, хца исы, нӕ исы, йӕ мад ын ӕй нӕ балхӕдта. Мӕнӕ цӕмӕн ӕлхӕны? Ирон не стӕм. Оля ма скӕс Касинка. Бирӕ чындзыты ма федтай Касинкӕйы ӕртӕккӕйы рӕстӕджы. Мӕн нӕ хъӕубӕсты мидӕг мын афтӕ ӕппӕтӕн дӕнцӕн хӕссинаг у. Нӕ хъӕубӕстӕн. Махӕй цы мӕгуырбӕнттӕ федта, мӕн ацы чызг. Мӕ нӕдӕр къулыбадӕг фӕци, нӕдӕр ед фӕци. Мӕ дзы ӕз куыд бузныг дӕн, йӕ бинонтӕ дзы мӕнӕй 10 хатты бузныгдӕр сты. Ныртӕккӕйы чындзӕй ма йӕ сывӕллоныл чи сывӕрдзӕн йӕ хицауы ном? Афтидтӕ уый дӕр бирӕ аргъ у. Уый цы вдисӕг у? Уважение, нӕ? Куыд сӕ нымайы ӕмӕ сӕ куыд йӕхицӕн адджынӕн райста, афтӕ йын йӕ ном, йӕ хъӕбулыл йӕ хицауы ном сывӕрын кодта, сывӕрдта. Уымӕн ӕмӕ ахӕм воспитани райста, ахӕм воспитани. Мӕхи уый тыххӕй йӕ нӕ зӕгъын. Дӕ сывӕллон дӕ хӕдзармӕ изӕры 9 сахаттӕй фӕстагдӕр куы рбацӕуа, афтӕ бафӕрс, кӕм уыдтӕ нырмӕ, мӕ йыл дуар ӕхгӕн, мӕ йын афтӕ зӕгъ, кӕм уыдтӕ, гъеуырдӕм цу. Уӕд гыццыл тӕрсгӕ кӕндзӕн. Мӕ цытӕ цӕуы хертӕккӕ, цытӕ цӕуы? Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын, цӕуы ӕгъдау хистӕртӕй. Кӕрӕдзийӕн уӕ сӕйрагдӕр цӕй тыххӕй фӕнды зӕгъын бузныг? Спасибо, мемӕ кӕй фӕцардтӕ, уый тыххӕй. Цӕй тыххӕй нӕ кӕрӕдзи кӕй бамбӕрстам, уый тыххӕй ӕз уымӕн зӕгъын бузныг, уый та мӕнӕн хъуамӕ зӕгъа. Хӕдзары мидӕг худ чи дары, хӕдзары мидӕг хицау хӕуый у, нӕ? Мӕ йӕхи афтӕ сывӕрдта, мӕ йын ӕз уый тыххӕй зӕгъын хӕмӕн бузныг. Стӕй мӕ царды мидӕг мын ницы, нӕдӕр ницӕмӕй мын ницы мын бахӕлӕг кодта. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ йын йӕ уд сисынмӕ куы бӕззыдаид, уый хабӕрттӕ кӕронмӕ кӕнӕн нӕй ӕндӕр. Командировкӕты-иу нӕ уыди, мӕ-иу кӕм цы федта, уӕд-иу бафарста, цӕмӕ лӕуут очереды. Мӕ дзы мӕнӕ ахӕмтӕ лӕууы. Мӕ-иу очереды фӕлӕууыди, афтӕ цалынмӕ-иу Ерын куыд нӕ зӕгъон ӕз бузныг. Ей, та цӕмӕй бузныг зӕгъы, это я уже это уже Израиль шамайын зӕгъынц бузныг. Уал азы мын къӕбӕрӕт дӕр фӕкодта. Уе стырдӕр амонд та сӕрды мидӕг цы у? Нӕ сывӕллӕтты хорздзинад, нӕ сывӕллӕтты рухсдзинад. Хӕуый махӕн нӕ хъӕздыгдзинад сты нӕ цот ӕмӕ нӕ цоты цот ӕмӕ нӕ та. Стӕй ма дын зӕгъдзынӕн, мӕнӕ мӕ сыхбӕсты тыххӕй дӕр дын зӕгъдзынӕн. Мӕ сыхбӕсты дзӕбӕхдзинад хӕуый сын мӕ цӕст уарзы алкӕмӕн дӕр. Мӕнмӕ Альбины абон дзул куы нӕ уа, уӕд мын ӕй дӕлӕмӕ сыхаг ратдзӕн. Райсом та мын ӕй иннӕ сыхаг, уӕд мӕ Хуыцау хорз у. Мӕ мӕнмӕ чи нӕ и? Мӕнмӕ чи нӕ и, хеуый дӕр мӕ сыхагмӕ уӕд. Уый мӕм абон фӕкӕсдзӕн, райсом та Хуыцау хорз у. Мӕ мын тынг хорз сыхбӕстӕ и. Куыд не мбӕлы, афтӕ тынг хорз сыхбӕстӕ. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, мӕнӕ сын афтӕ арфӕ кӕнын. Алкӕмӕн дӕр ахӕм сыхбӕстӕ уӕд. Стыр арфӕ сын кӕнын мӕ сыхбӕстӕн. Мӕ хъӕздыгдзинад та сты мӕ цот, махыл мӕ къабаз. Дзӕбӕх уӕнт. Мӕнӕ Ирыстоны сабырдзинад уыд. Нӕ ирон ӕгъдау куыд нӕ фесӕфа, нӕ ирон ӕгъдау. Ӕз тынг фӕтӕрсын, нӕ культурӕ куы фесӕфа, уӕд ирон адӕм нал уыдзӕн. Вот все. Мӕн ын куыд никӕд фесӕфа нӕ культурӕ, Хуыцау нын ахӕм хъару раттӕд, уый зӕгъын. Давайте, давайте, ну, да.